O tio faʻi ki le maʻuli leia o temi magola o oku matuʻa la. Na gaʻoi faʻi loku tagata, a loku tamana ki le kele, i ana fai feua, ti ana a loku tinana o fai feua i tai, le ika leia ko le atulela, o matou maʻuli faʻi ki ai. Ki mo le neʻa lava la, na tio au, na lava faʻi fenua ki gā titi mo gā siapo, ko le temi leia na faigataʻa le maʻuli Futuna nei. Ko ia e kau fakamatala atu ia ke matala malie ki le anoʻaga o le maʻuli leia mei le temi magola, ko na lona katoa. La faʻalalo faʻi le maʻuli la. Talie na maʻuli faʻi fenua ki le makeke fakatagata. Talie faifai la i fetuʻu tomuʻa aoga i Futuna nei. Kua kai foki mo la ika, a neʻa la e se tonu ke kai la. Ko ia e kau fakamatala atu ia le anoʻaga o le maʻuli o tagata, na maʻuli faʻi ki le kele. Io, kaku mai ia ki le temi o lenei kua tou saʻele maʻuli foʻou la. Kua kaku mai ia neʻa malilie fuli. Ko lona ʻuiga leia e Tamasone, kua tou inu kafe, ki le temi magola, na inu faʻi matou ki fatalo, ko fetuʻu niu i Lausu la. Ko neʻa toʻaga neʻa kai o matou i Lausu, ko loa matou ia kafe. Ki lenei temi foʻou la, ko matou maʻuli loa ki le gā suka, mo le fā kafe, mo le fā suā pipi, mo neʻa fakapapalagi o le temi foʻou la. Ko ia leia ko matou pati ai, fimalie le maʻuli o lenei temi, i le temi leia na matou felavei mo ia la. Ti ai ko le temi lena kapau e kita ano maʻanu, e sau gā tutula o tuku i malo, ka ke ano maʻanu a tali liu ala, ti oki ti au fakatoe sulu i lena gā neʻa la, o au faʻi nofo mo koe lena asa, o kau ki lake asa. Ko le potu leia o loku maʻuli la, ʻafito ki te au mo loku ʻavaga mo aku fanau. Na kau puti ake ia faʻi ki aku gaʻoi ki le kele, ko laku ano fai feua. Ka na gaʻoi papalagi loku finematuʻa la na fai sekola. O tokoi mai ki la neʻa fakapapalagi e ʻaoga ki ma famili. Ti ko lona anoʻaga leia, ko leia tupuʻaga o loku poto i le fai feua la, ko loku ilamutu faʻi, ko le ʻalo ko Sosefo nofo i Fua, ko le toe loku taina ko Patelise. Ko leia tupu oku toe kua lua la, ti au ai e tasi aso o kole mai ki te au, Vesimano o fai feua, i pouli. Ko se tau vale au. Ti au ti pati mai, ti mai, o lau fanau na ʻapi se aso, ka se ke mafai e lona tausi. Ko le feua lenei, mafai puti ake au fanau i lena temi. Ka le kei se ʻapi foki fenua kalolo i lena temi. Ti ana maʻu lena po la o ifo mai kaiga igoa ko Lautilo, o au pale mai lenei kaiga tuʻu e totona atu ai igoa ko Niumalu la. E tui e leva, o au maʻu ku safe ai. Ko laku faiga ʻume tasi ne fanaʻi, e kamata au le malemo ka toso fā tui, na ʻaumai le alo e fana faʻi ai, ka tui toso au. ʻAumai e laku faʻi ai na gā ika e lima ono mo ia ka na fuli au nei o se matalua pe matatolu. O ʻaumai au vaevae o famili o maua, tuku o maua, fakamoso, fakatologa ki lake aso mo le atu aso. Ko lena le anoʻaga o le maʻuli maua. Ti ko le potu leia ki le gaʻoi kele, na kau gaʻoi kele ti kau fagai manu. Maʻua ai foki maʻuli ta ko le temi lena ko i taka ia a manu i tafa le kei se ʻā. Na kau gaʻoi kele i tasi e potu o Tavai, ko le kei se nofoʻi. Fai e ko mo ku ʻufi, mo ku manioka, mo kape, mo talo, tuʻu ia mo ku tasiti. O tau fetuku mai faʻi loku gā vesipa, o puti ake ai maʻuli leia, o oku mo loku gā famili. O leia o kaku mai loa ki lenei temi kua maʻuli fimalie, kua maʻuli faʻi matou ki fafala i lenei temi e